Mus rau peb haus npias cov phooj ywg, nrog peb haus npias. Haus npias. Haus. Lom zem tiag. No. Qhov kom no txhob los naiv mas. Yuav noj toom kab no, kuv toom kab kuv haus ces los cam dua. Tag kis nyob ua qaib. Tag kis tsaus ntuj peb mus tsev. Kuv qaib kom muaj qhov mus tsev. Thaj ntau tiag tiag. Qhov twg thaj puv daws ntau tiag tiag. Haus. Haus. No. Peb yuav hem xwb. Yog peb haus no ces muaj leej twg kav qhia, qhia ntau ces txiav khwb nkaus. Thiab tsis muaj leej twg muab laib peb, ces qhia txiav khwb nkaus. Peb twb kawm peb plaub xyoo kev lawv haus lawv tsis yaum peb. Tham thaum luam mas zoo siab lug tab. Thaum haus mas ntuj, ib tug tsis pom ib tug qab. Lawv tso tsoov npam. Lub haus tso tsoov deb. Lawv no qhov pw kiag dab kev lawm. Tso neb cov teb pom pom yam, tso koj teb yam. Ua npuv naj lawm. Koj zav av mas, koj av mas nyob nej toom teb mas pom mais. Ib nej mus tsis los leej twg tuaj. Pom koj, koj peb haus npias pom koj. Tsev. Ho. Qhov tsawg. Tib hmo no kom haus kom qaug hmo no ntag. Lom zem. Kab kho siab kooj. Wb yuav ob kab. Mày sai rồi chứ à? Tsis twg tsis qau li twg lawv sem mas. Thaum no peb haus lawv qau no peb lub ntu laj qau ces twb pw. Peb mus txog foob xob mas yus loj yus leeg cuav cuav tib yus hais ua tawv tas kis txhob qhia yog yus yawm twb yus txhob qhia ib yam peb tua saib kuj nyam. Peb haus peb qos tag nqi na, muab cov tsis qhav. Peb yus dab tsi, tsis nyob mas fooj pw fooj. Hov. Haus tag peb. Tsoo haus li qab, tsis tsoo haus nqos tsis tau. Haus tag tho no. Cov no haus tsam plab dua npias los ib mas. Cov no haus tsis qaug ne. Cas hais nej haus thab nqes os, ib siv siv zog. Mas haus, thau koj tau. Haus kiag mo no nyiam cas ua tas peb los haus kuv haus kiag kuv meej meej tsuag. Npawg Toov tsis muaj siab haus he. Npias tsoom thuam npias Hà Nội. Zoo nkaus npias daj daj ha. Npias tsis daj zav ib kab. Cov no lam yuav noj ntxuag cawv xwb. Cov no qhuav 25, 30 kib. 25, teev ib kib 25. Wb twb los noj yawm 10 txheeb. Kawg kawg kawg, koj txhob hais nyob khaws ib pob. Paub kws twg cov thaj yawm thaj paub teev, tas txaus txaus no wb cas lug kiag. Khaws kib teb, koj txhob yog tas rov qab khaws ib pob. Ntau leej lawm. Lub tsev sab ntsa. Ib tug yawm laus laus mus. Yus haus no lawv muab los pam npa triệu ib mas, tsis zas yus tshwb npa triệu lawm. Ces Hmoob muab hauv tus haus lawv muab los pam npa triệu. Thov yog me noj. Ib hnub wb mus daus, wb mus nug dag nyi dag, wb nug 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 kuv tsis muaj muaj plhus, nug hais meem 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 meem. Txawm yus mus dhau mas dim dim me me. Peb ces kam hlo, peb kam hlo. Theem coj los tau tuaj ib liam lam ua lauv tau. Ntau mas nej puas laib xwb mas, ib liam rov qab yuav. Ntau kuv puas laib. Cov ntau puas lav? Cov npias no. Puas lav nyob? Cov npias haus nkaus tsam plab no xwb. Tsis yog qaug tsam plab. Haus, koj nug koj qaug tab koj tso zis tas es tsis qaug. Cov lub cov ne, Hmoob tej ntxhais. Lub no mas kev na. Nws Hmoob ko Hmoob tsom tsom Hmoob no, yuav thab zoo ib tug ntses puas tsawg? Ib kiv puas tsawg? Tsam mày cho mày uống bia đéo rượu vào tao này. Sợ mất tiền nhỉ. Họ bố nào còn lắc còn không rượu. Cov nws peb lawv tib kam tuaj tab laus tau puas fwj kam tuaj. Ntshai qau. Pw tas pw tsis paub haus npias. Peb lawv tsis yus yus tuaj kiag. Không rượu bỏ tao à hả? Hais txog kawg không rượu bỏ tao ces hais zoo không rượu, không rượu nyab, tsis không rượu bỏ tao. Koj thaub tias. Thab pom luv luv tib me tsev a. Mas ib los peb nyob peb los cav cuam pob tas. Cav cuam. Hau npias la los tib mus xwb. La tsis mus na. Peb lawv siab kub kub ib yam yus hais mas khaj ib pliag. Peb mas haus cawv tuaj plas ces tseem dim me ko. Dim me me mas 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 ib yam ntawm lawv cov loj, ib yam lawv tsis loj yus, lawv tias ib yam lawv cov loj lawv no nplaj. Hau, kam ziag nuav li los, kam, kam hlua li. Xav zus kab tuaj tab xav xav muag. Hab kab tuaj yog hais nyob kab tsis kam haus. Noj qau tias. Kuv hab puas hab ntau kiag mas. Ntau peb nyob, ntau peb nyob.